Kumpipate khatna bung 12. Mallam namte helna. Huan Rehoboam Sekem ah a hoh hi. Israel tengteng Sekem ah kumpipa amah bawl dinga a hoh khinta uhi. Huan hichi ahong hi a, Nebat tapa Jeroboam in huai thu ana zakin, kumpipa Solomon kiang apan tai, a taimangna Aigupta gam a om lai a Jeroboam ahihleh Aigupta a om hi, om ahi. Amah a va samsak ua, Jeroboam in Israel kikaikhawm tengteng ahong ua, Rehoboam kiangah, na pan ka hakkol uh a giksak mahmah hi. Huaiziakin na pa hon zat gimna leh hakkol giktak ka tung ua a ngak hon hihzangsak inla, huchiin nang na ka sem ding uh, chiin ahong gen uhi. Aman a kiang uah, ni thum sung va kikhin khe phot unla, ka kiangah hong pai nawn un, a chi hi. Huchiin a mite in mite a pai kheta uhi. Kumpipa Rehoboam in a pa Solomon damlai a a kianga om upate kiangah, hiai mite bangchiin ka dawng dia, hon hilh mah dih uh, chiin a dong hi. Amau a kiangah, tuniin hiai mite sikha a na om a, a na uh sem a, amau dawnga a kiang ua thu hoih na gen leh tangtawnin na sikha in a om ding uh, a chi uhi. Himahleh upate hoihsak a zui kei a, amah toh kivual tuailai kianga omte a dong zota hi. A kiang uah, hiai mite ka kianga ka pan ka tung ua hakkol a ngak uh hon hihzangsak in chi a hon gen mite bangchiin ka dawng dia, hon hilh mah dih uh, a chi hi. A khanvual tuailaiten a kiangah, hiai mite ka pan ka hakkol uh a giksak thei mahmah a, nang hon hihzangsak dih ve, na kiang a chi mite kiangah, hichibangin hih inla, hichibangin a kiang uah genin, ka pa kawng sangin ka khutme a lian zaw, ka pan hakkol giktak a hon na batsak a, ken ka na hakkol uh ka behlap lai ding hi. Ka pan zepna in a hon sawi a, ken aikam in ka hon sawi ding, a chi hi. Huchiin Jeroboam leh a mi tengteng, kumpipan ni thum nung chiangin ka kiangah hong nawn un, chi a a hilh bangin, a ni thum niin Rehoboam kiangah a va hoh uhi. Kumpipan mite a khauh takin ana dawng a, upate hoihsak a pompih kei, tuailaite hoihsak bangin, ka pan na hakkol uh a giksak a, ken na hakkol uh ka behlap lai ding. Ka pan zepna in a hon sawi a, ken ahihleh aikam in ka hon sawi ding, a chi hi. Huchiin kumpipan mite thu ana ngaikhe ta kei. Hiai banga thil om Toupa apan lah ahi ngala, Toupan Silo a mi Ahija zanga Nebat tapa Jeroboam kianga a thugen tangtun theihna ding ahi. Israel tengteng in kumpipan a thugen uh a pom kei chih a theih un David ah tantuan bang i nei ua, Jesse tapa ah gouluah ding i nei kei uh. Israelte aw, na puanin chiat uah pai un, David na inkuan kingaihtuah in, chiin kumpipa a dawng uhi. Huchiin Israelte puanin chiat uah a paita uhi. Himahleh Juda a khopite a teng Israel suante tungah Rehoboam in vai a hawm hi. Huchiin kumpipa Rehoboam in phutluih nasemtu Adoram a sawl hi. Israel tengteng in suangin ana deng ua, a sita hi. Huaiziakin Jerusalem ah a tai dingin kumpipa Rehoboam kintakin a kangtalai a tuang hi. Huchiin tuni tanin David inkote tungah Israelte ana hel uhi. Huan hichi ahong hi a, Israel tengteng in Jeroboam ahong kik nawn chih a zak un, kikaikhawmna a hoh dingin a samsak ua, Israel tungah kumpipa in a bawl uhi. Juda nam chihlouh David inkote zui kuamah a om kei uh. Shemaiah leh a thugenkholh. Jerusalem a tun takin Rehoboam in Israel inkote dou a, Solomon tapa Rehoboam lalgam la nawn dingin Juda inkuan tengteng leh Benjamin nam apan mi hangsan telkhiak 180,000 a kaikhawm hi. Himahleh Pathian in mipa Shemaiah kiangah Pathian thu a hong tung di hi. Juda kumpipa Solomon tapa Rehoboam kiangah, kiangah leh Juda leh Benjamin inkuan tengteng kiangah leh midang teng kiangah, Toupan hichiin a chi, Va hoh tou kei un, Israel suan na unaute va dou kei un, na inn chiat uah pai nawn vek un, hiai kei thilhih ahi, chiin gen in, a chi hi. Huchiin Toupa thu a zui ua, Toupa thu bangin a kik nawn ua, a pai nawn vek ta uhi. Pathian apan Jeroboam a kiheimang. Huchiin Jeroboam in Ephraim tanggam ah Sekem khua a sat a, huai ah a teng hi. Huai apan a pawtkhia a, Penuel khua a sat hi. Jeroboam in a lungtangin, Lalgam David inkote a hong hi nawn diam aw, a chi hi. Hiai mite Jerusalem a Toupa inn a kithoihnate lan dia a hoh tou uleh, a lungtang un a toupa uh Rehoboam Juda gam kumpipa lah lamah a om nawn mai ding. Huchiin kei a hon that ding ua, Juda gam kumpipa Rehoboam lamah a belh nawn mai ding uh, a chi hi. Kumpipan mi a dong a, dangka engin bawngnou lim nih a bawl a, a kiangah, Nou adingin Jerusalem a hoh a haksa lou tel hi. Aw Israel, en dih uh, Aigupta gam apan nou hon pi khia na pathiante un uh, a chi hi. Huchiin khat Bethel ah a koih a, khat pen Dan ah a koih hi. Mipite lah hiai bawngnou lim khat be dingin Dan tanpha a va pai ziak un hiai khelhna a hong hita hi. Mun sanga inte a lam a, Levi suante hilou, mi niam pente lakah mi siampu in a bawl uhi. Bethel a biakna mohpaih ahi. Jeroboam in Juda a gam a ankuang lui a neih mah bang un, a kha giatna, huai kha a ni 15 ni ankuang lui ni dingin a sep hi. Maitam ah a hoh tou a, Bethel ah a bawngnou lim kiangah a kithoih hi. Mun sang a bawlte ah siampu sepin Bethel ah a koih hi. Aman a deih banga a seh kha mah, a kha giatna a ni 18 niin Bethel ah maitam a bawl a, a hoh tou hi. Israel suante adingin ankuang luina a sep a, maitam a gimlim hal dingin a hoh tou hi.